Halo yang punya kawasan Kampung Kebon, selamat malam semuanya. Kurang kompak, yang lebak ini nih. Ya. Yang punya kawasan Kampung Kebon, yang punya samping kanan, selamat malam semuanya. Bukan dimain, luar biasa. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kurang kompak ah, masa yang depan terus, yang belakangnya mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gedean di belakang ya. Iya, saya jawab bang ya. Baik hadirin, teman dan sahabat saya tercinta, kami ucapkan selamat malam buat anda semua. Tentunya kembali tak lupa salam hormat kami sampaikan. Wabil khusus buat keluarga besar Bapak Ahmad Ibu Nasriah yang tengah berbahagia di kesempatan malam hari ini. Juga tak lupa tentunya kembali selamat malam dan salam santun serta salam hormat. Wabil khusus buat aparatur pemerintah desa, buat Pak Lurah, para staf dan jajarannya, buat Pak RT, Pak RW, Pak Jarul semuanya dan tim keamanan yang bertugas di suasana malam hari ini yang kami hormati. Juga tak lupa tentunya kembali selamat malam buat seluruh panjenengan yang sudah hadir malam hari ini. Waduh, dalam rangka kayak Adela aja begitu kalau iya. ngomong. Oh iya, saya Adela. Dari Adela. Oh Adela ya. Oh pantas sampai panjenengan ya. Waduh, baru ngomong sedikit sudah diprotes ya. Buat seluruh panjenengan yang sudah hadir malam hari ini, tentunya dalam rangka terus serta memeriahkan pesta hajatnya keluarga besar Bapak Ahmad Ibu Nasriah. Kali ini satu rombongan grup seni lenong pusaka asli Pegayon yang masih tetap dipimpin langsung pada malam hari ini bersama putra almarhum Bapak Haji Jaya, yaitu Bapak Ahmad Fauji. Kalau Faujinya pendek, kita kasih Ahmad biar agak panjangan. Udah tinggi panjang. Iya. Alamatnya masih tetap di kawasan Kampung Pekayon, RT 04 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Baik, buat teman dan sahabat saya tercinta, seperti biasa sambil menunggu Bapak sutradara kami sedang mengatur jalannya cerita, dan kebetulan pemainnya juga baru saja ya sedikit-sedikit ambil alis dan cabangnya sebelah-sebelah. Dan seperti biasa pula kita hibur lewat sajian tembang-tembang irama-irama dangdut populer malam hari ini. Selamat malam buat para pecinta setia, buat para koordinator kami. Kali ini kita coba sebelum kita simak satu persembahan manis bersama sederetan artis pendukung pusaka asli Pekayon. Satu tembang perdana buat Anda. Baik, seperti biasa buat yang punya kawasan Kampung Kebo. Ada Pak Jaro Bardru. Iya, bersama rekan-rekan semua ditunggu atensi-atensinya. Ya? Oke. Ini ya? Di belakang pengen minum tuh, Bang Ejek bilangin minta air. Oh gitu. Iya Bang MC. Baik, satu informasi buat para pengejek. Tolong panggung dikirim air. Kalau bisa 5 dus ya, biar nyampe subuh. Gitu. Sisanya buat mana? Nah, sisanya buat di warung saya. Ya udah. Oke, yuk kali ini kita simak satu tembang perdana buat Anda. Bukan ku tangisi perpisahan ini, walau menyakitkan hati. Oke, kembali selamat malam yang punya kawasan pusaka asli Pekayon. Mungkin lebih baik aku buta selamanya daripada nanti. Kedua mataku melihat dirimu bersanding bersama pria yang lain. Tak sanggup, ku tak sanggup menyaksikan air matamu menetes di pipimu. Mungkin lebih baik aku buta selamanya. Baik, kembali yang punya depan sana, buat rombongan semuanya tanpa terkecuali yang punya kawasan anak-anak nongkrong. Cincin di jari manismu sebagai tanda ikatan ayah serta bundamu yang memilih dia penggantiku. Jabatlah tanganku ini sebelum kita berpisah. Biarlah aku bawa kisah cinta bersama lukaku. Gagal harapanku untuk memiliki dirimu yang selalu ku impikan. Mungkin lebih baik aku buta selamanya. Oke, kembali selamat malam. Spesial buat yang punya depan. Spesial buat Babe Awi. Asik. Hey. Cincin di jari manismu sebagai tanda ikatan ayah serta bundamu yang memilih dia penggantiku. Jabatlah tanganku ini sebelum kita berpisah. Biarlah aku bawa kisah cinta bersama lukaku. Gagal harapanku untuk memiliki dirimu yang selalu ku impikan. Mungkin lebih baik aku buta selamanya. Kembali masih spesial buat yang punya belakang. Kembali spesial buat arek-arek Surabaya. Selamat malam buat Anda semua. Kita goyang lagi bersama Pusaka Asli Pekayon. Cincin di jari manismu sebagai tanda ikatan ayah. Gimana, Mas Bro? Lanjut nggak dangdutnya? Lanjut nggak? Oke, kalau memang demikian, yuk kali ini langsung kita simak all artis Pusaka Asli Pekayon buat Anda. Kali ini kami persembahkan buat Anda salah satu orang artis kenamaan yang pertama. Ada siapa, Bang? Kita simak satu penampilan bersama Miss Ika Amelia, salah satu artis kelahiran dari kota Kembang, Bandung, yang punya ciri khas kostum biru. Kembali disusul ada Miss Fatma Bohai, Wong Maus, siapa yang tidak kenal dengan yang punya ciri khas baju bintang kejora. Kali ini kembali disusul langsung bersama Miss Selviana yang punya kostum biru mempesona. Kembali ada si Imut. Oke. Oke, masih sebelumnya saya ucapkan selamat malam. Ih, rame bener ya. Semoga sehat selalu. Ada 2000 penonton. Buat semuanya ya, semoga terhibur selalu bersama Pusaka Pekayon di sini. Kembali sosial yang punya depan sana. Udah mau joget? Kaya nelengka, wong sejagat buana, bagus rupa, alim kaya satria Arjuna. Oh, napa jare kula Bengi kelingan. Bang Marcel sampai Penasaran asik. Bagus masuk badan lamunan. Oh, cuma pacare gila. Masih bareng Pusaka. Ya, spesial juga buat Saiful Hajan, buat Jaro Badru, Pak RT Mall, Bapak Ajis. Hey! Ya, masih bareng Pusaka. Ya, spesial juga buat Bunda. Yang punya depan sana spesial. Oh, junjungan sing jadi idaman, sumpah pitung turunan kula sayang. Ya, buat pasukan batik. Oh, junjunan sing jadi idaman, sumpah pitung turunan kula. Spesial juga buat Saiful Hajat. Bapak Jaro, Badru, Pak RT Bagus rupa, alim kaya satria Arjuna. Oh, cuma laki kula. Betul kok. Ya masih di bonus. Asik. Spesial juga masih yang punya kawasan. Ayo Pak Jaro, Badru, Ayo. Pak RT Mul, Pak RT Mul masih ada. Bapak Ajis. Mana Pak RT Mul? Bapak Lurah Saripudin. Ada nggak? Ya. Spesial juga buat pasukan batik. Oh junjungan sing jadi idaman, sumpah pitung turunan kula sayang sampean. Oh junjungan Bapak RT Mul. sing jadi idaman, sumpah pitung turunan. Sesal kembali Pak RT Mul. Sejuta hasrat kula wis kaya sekarang, batin kula ngucap sampean lanang jaga. Pak RT, Bapak Jaro. Kaya kaya lanang. Wong Sesal Pak sejagat RT Mul. buana. Ayo masih ada Pak RT. Bagus rupa, alim kaya satria, lamunan oh, cuma pacare kula. Oh masih di bonus. Bonus. Asik. Ya, Bapak Jaro Badru. Buat Pak RT Mul, Yang punya Bos depan Ajis. Indonesia. Bos Gobel. Asik, asik. Ya, masih Kemarin bareng Sesal yang punya pusaka. samping sana. Oh junjungan sing jadi idaman, sumpah pitung turunan kula sayang sampean. Yang punya depan sana Sesya. Oh junjungan sing jadi idaman, sasi lintang lan wulan kula mung pisan. Sejuta hasrat kula wis kaya sekarang, batin kula ngucap sampean lanange jaga. Kaya kayane langka, wong sejagat buana. Bagus rupa, alim kaya satria Arjuna. Oh, cuma laki kula. Oke, bukan Dimai. Ya. 5 sekaligus artis pendukung malam hari ini. Tentunya akan kami persembahkan spesial buat Anda semua yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Oke, buat Mas Bro yang sudah hadir malam hari ini, selamat malam buat Anda. Terutama buat teman dan sahabat saya tercinta yang punya kawasan Kampung Kebon dan sekitarnya. Spesial buat Pak Jara Badru yang punya kawasan, masih dibikin spesial buat Anda. Selamat malam. Ditunggu seperti biasa partisipasi dan partisi kardusnya bersama artis pendukung Pusaka Asli Pekayon. Yuk, langsung kali ini sebelum kita simak satu persembahan manis buat Anda. Ada satu atensi yang sudah masuk buat Anda. Bacain Bang, bacain. Mau disimak bareng-bareng. Ya. Tong, jangan berisik. Buat ini bocah. Dengerin nih abang lagi ngomong. Aduh, ampun. Iya, Mae kasihan sama Mae-nya nggak kedengeran ya. Panjenengan meneng apa panjenengan ya? Ya namanya juga anak kecil, Bang. Baik, kali ini atensi datangnya dari Bang Samsudin Mantri. Ada Bang Samsudin, ada? Ada di belakang. Oh ada. Yang mana dipinta lagunya Bang MC katanya Karenamu Satu. Waduh. Wih, ini dari Ziang lagu Karenamu kayaknya masih nandak. Terus. Masih diputerin Bang ya? Masih diputerin Bang. Masih ada Oke, kali. yuk jangan tunggu lama-lama buat Mas Bro yang punya depan. Kali ini yang punya Karenamu Satu. Sekaligus kita tampilkan duet bareng ada Bis Selvi dan Dina. Bohai buat Anda. Baik, satu informasi buat para pengejek, mohon panggung dikirim air. Romantika hidup di dunia. Sekali lagi informasi buat Bang Ejek, tolong panggung dikirim air. Pemain rampak aus, dari tadi udah 3 gelas nih. Di panggung kekeringan nih. Oke, masih sebelumnya saya ucapkan selamat malam. Kali ini ada yang punya lagu Karenamu ya. Dari Bang Samudin. Dibingkis nih ya lagunya. Buat Bang Samudin yang punya lagu. Buat Jarodi. Buat Bang Marta. Jarodi. Tiada terkira, oh rindu padamu. Semenjak kau tinggalkan diriku merana. Tiada mengapa asal kau bahagia. Hidup bersamanya itulah yang kupinta. Tiada mengapa. Batang Samudi, Pak Jarodi, Bang Marta, Ente Sarmili. Buat yang punya lagu. Di dalam mimpiku kau datang menjelma. Kau tersenyum mesra, betapa bahagia hingga aku terlena menanti Pak Jarodi. Biarlah Bang Samudin. asal kau bahagia, hidup bersama si dia, itulah yang ku pinta. Biarlah tak mengapa. Ayo mana yang punya lagu? Izin dong. Asik, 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 asik. Habis sih, besok nyari lagi. Di dalam mimpiku kau datang kau tersenyum mesra, betapa bahagia hingga aku terlena menanti ayang sayang. Biarlah tak mengapa, asal kau bahagia hidup bersamamu sayang. Asik. Tarik lagi dong. Tarik lagi sawerannya, besok tarik lagi. Besok jual bebek ya. Bebek ayam dua besok ya. Asik, asik. Tarik sayang. Di dalam mimpiku kau datang menjelma. Wah, Kau tersenyum mesra, betapa bahagia tinggal aku merana, menangis tak terasa, tiada mengapa. Odi, mana Jarodi? Asal kau di mana? Bahagia hidup bersamanya, itulah yang ku minta, tiada mengapa. Itu dikit lagi. Pak Jarodi, Bang Marta, Asik. RW Nila, RT Sarmili, Bang Sudin, ada nggak? Bang Samudi. Pak Jarodi. Asik. Mana Jaro? Pak RW Cing, Kang Rojak. Mimpiku kau datang menjelma, Bang Rojak. Kau tersenyum mesra, betapa bahagia hingga aku terlena menanti Bang Rojak sayang. Biarlah tak mengapa, asal kau bahagia hidup bersama Buat Matri Samudi. Mama. Itulah yang Mama pinta. Biarlah Jaro Odi, RW Nila, mana RW Nila? Asik. Pak Jarodi. Mana PRW Nilam? Buat Mantri Samudi. Mantri Samudi. Di dalam mimpiku kau datang menjelma. Kau tersenyum mesra, betapa bahagia tinggal selfie merana, menangis jadi janda, tiada mengapa. Masih RT Sarmili. Asal kau bahagia Pak Jarodi. hidup bersamanya, itulah yang ku pinta, tiada mengapa. Buat Mantri Samudi. Habisin. Kau tersenyum mesra, betapa bahagia jika aku merana. Mantri Samudin mana mantri? Tiada mengapa, mantri Samudin yang mana? Hidup bersamanya, mantri Samudin orangnya. Tiada mengapa. Jara Oni. Hey. Hop. Asik. Habisin. Besok nyari lagi. Bang Roja, mana Bang Roja? Yang punya pasar kemis. Mana dia? Di dalam mimpiku engkau datang menjelma. Mantri Samudin. Kau tersenyum mesra, betapa bahagia jika aku terlena menanti Pak Jarod. Bang Marta. RW Nilam mana orangnya? RT Nilam mana orangnya? Hingga aku kau tinggalkan merana Abang Sudin. Jaro Odi, terima kasih PRT Mama. Baik, terima kasih buat RT Mamat Jaro Edi. Ya. Atas suguhan bunga-bunga surgawinya malam hari ini. Mudah-mudahan tentunya sedikit rezeki yang sudah bersumbangsi ya bisa diganti lebih banyak lagi. Ya. Baik, teman dan sahabat saya tercinta, kembali itulah tadi satu persembahan manis sudah berlalu dari pendengaran kita semua. Yang mana pada kesempatan malam hari ini tentunya kembali dibikin spesial buat keluarga besar Sebel sekeluarga, buat Bapak Ahmad bersama Ibu Nasria, ya. Dan juga buat yang punya pasukan batik di sana, buat para tamu undangan, baik yang punya table depan dan table belakang, serta table kanan kiri semuanya. Kami ucapkan selamat malam buat Anda dan terima kasih atas suguhan doa restu untuk keluarga besar Sebulbet sekeluarga. Baik, tak lupa juga kembali selamat malam dibikin spesial buat Bapak Koordinator kami, buat Bapak RW Siing, mudah-mudahan sehat selalu, seger kewarasan dan tak kurang suatu apapun. Udah datang Pak RT Cing, udah? Udah ada ya? Oke. Baik, tak lupa juga kembali buat panjenengan yang punya depan sana ya. Ada Pak Jaro Badru yang punya kawasan Kampung Kebon, ada Pak RT, Pak RW dan juga buat tim keamanan yang bertugas malam hari ini dibikin spesial buat Anda. Mohon maaf apabila tentunya namanya belum sempat kami kopi malam hari ini. Ya, kali ini kembali bersama dangdutnya Pusaka Asli Pekayon. Kalau tadi duet mesra Sang Dara Manis berlalu dari pendengaran kita kali ini, kembali kita coba duet mesra kembali ada Miss Ika Amelia bersama Min dan buat Anda. Berdosakah bila aku katakan aku jatuh cinta kepada. C, yang gedean mana ini? C, C. Kembali masih spesial buat yang punya depan sana. Ya udah pada duduk. Belum cerita. Belum cerita. Udah pada duduk. Kompak itu namanya kompak. Ya masih buat Ali Channel dan DBS. Ya masih buat yang punya depan sana. Bagaimana? Ya masih terpikir selalu. RT Mama tak merasa bangga. Buat Bang Marta, orangnya ramah tamah berbudi. Buat Bang Dini. Oh no. Yang punya request. Dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, milikku seorang. Yang punya request masih Barton Mul ada? Buat yang punya lagu asik. Bagaimanakah aku tak merasa bangga? Pak RT mana? Mana Pak RT? Masih ada Pak RT Mama? Siapa melihat pasti memujinya. Masih Pak RT dan Mama. berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, milikku Buat Bang Marta. Mana Bang RT Mama? Ayo. Sesal Budandung ada kali. Hey. Pak RT Mama. Budandung. Bagaimanakah aku tak merasa bangga? Orangnya Halo Pak RT Mama. berbudi bahasa. Masih ada Joget dari sini teteh. Sini. Siap melihatnya Naik pasti sini naik. memujinya dan berkata tiada Buat yang punya lagu. duanya. Oh sungguh beruntung aku Buat Bang Marta. bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah Masih Pak RT dan Mama. senyumnya menawan. Buat bunda yang punya depan sana sisa. Ayo sini. Hitam dan bergelombang, dialah milikku. Sisa buat yang punya depan sana. Milikku seorang. Ya masih terpikir selalu buat Bang Jali. Ada kali Bang Jali. Bang Jali yang punya request. Asik Bang Jali. Mana Bang Jali yang punya request? Pak RT Mama. Bagaimanakah aku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah, Bunda sini naik berbudi bunda. bahasa. Jangan joget di Bunda sana. tuh. Setiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan-jangan sama Mana Pak RT Mama? dia Bunda tuh ada kali. bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Bunda Ndu, ayo. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata dia lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan samakan dia dengan yang lain. Pipinya Buat yang punya SMS ya. dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang. Mana Pak RT? Milikku Ayo. seorang. Asik. Yang punya depan sana spesial, Bunda sini ayo. Ayo sini naik. Asik Bunda, ayo. Sini Bunda. Bagaimanakah aku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Pak RT Mama. Melihat pasti Buat yang punya depan sana spesial. berkata tiada lagi Ada? duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Siapa itu? Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Ayo masih ke depan Rambutnya selalu. terurai hitam dan Buat Bang Marta. bergelombang. Dialah milikku, RT tempat Smiley. berkasih sayang, milikku seorang. Oh Jaro Masta. Jaro Masta, ayo. Asik. Bang Jaro. Enggak. RT Mama, jalan. Bagaimana RT Mama, ayo. merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi Bang Jaro bahasa. Masta. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Buat Jaro Marta, jangan-jangan samakan Asik Pak Jaro dia Marta. dengan yang lain, bibirnya yang merah Ada. dan senyumnya menawan. Pak RT Mama. Rambutnya Mana Pak RT? terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, Pak RT tempat Mul. berkasih Ayo. sayang, milikku seorang. Bonus. Pak Jaro Marta. Goyang lagi Mas Bro. Asik. Pak Jaro Marta. Pusaka. Mama Pak RT Mama, ayo. Pak RT Mama. Bagaimanakah Buat yang punya depan sana spesial. bangga, orangnya ramah tamah berbudi Pak RT Mama. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan-jangan sama Mana Pak RT Mama? dia Lah udah. dengan yang lain, pipinya yang merah dan senyumnya Spesial Pak RT Mama. rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah Buat yang punya depan sana Pak RT Mul. tempat. Sini naik, ayo. Sini goyangnya di atas bunda. Yang punya samping sana spesial. Pak RT Mama, mana Pak RT? Nggak ketemu-ketemu Pak RT. Bagaimanakah aku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah, berbudi bahasa. Pak RT Mama. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyumnya menawan. Rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah Apa? tempat berkasih sayang milikku seorang. Udah. Oke, makasih kembali. Luar biasa. Bu, udah nggak sabar ya? Pengen lihat jalannya cerita Lenong. Sabar Bu ya. Tuh, di belakang baru aja dapat cambang sebelah, alis sebelah. Masa belum berangkat mau kita mainin? Ya? Oke, buat Bunda cantik makasih masih tetap semangat walaupun dari jauh kita lihat. Oh, goyangannya bukan dimain. Coba naik kemari ya, nggak apa-apa ya. Ada bareng-bareng, nggak ada ya kita bareng-bareng. Oke, kembali buat panjenengan yang sudah hadir malam hari ini. Tak lupa masih spesial dibingkis buat yang punya kawasan ya. Si Bulbet di sana bersama keluarga. Mudah-mudahan satu kebahagiaan yang tak terhingga nilainya dapat diraih bersama-sama. Yuk langsung kita goyang sore-sore kali ini satu atensi kembali yang sudah masuk ke meja redaksi kami ya. Ada permintaan lagu datangnya dari Pak Mantri Samudin ya. Bersama Bapak RW Umar dan Jaro Badru dan kawan-kawan. Katanya lagu ini spesial terbingkis buat Bapak Lurah Sarip. Ada Pak Lurah ada? Bu, Pak Lurah ada? Ada. Coba kalau ada suruh ke depan Bu. Iya. Biar kita sama-sama kenal ya. Tak kenal maka tak sayang. Pak Lurah Sarip yang mana dipinta lagunya Terlalu Sayang. Sayang sama siapa Bang Awi? Oke, yuk langsung buat panjenengan yang sudah hadir. Ada Terlalu Sayang. Kali ini spesial buat Anda. Ada Big Fatma Sahara dan Ika Amelia. Baik buat Pak Menteri Samudin, buat RW Umar dan Bapak Jaro Badru bersama rekan-rekan, ditunggu sumbangsinya. Cek, cek. Ya, masih bareng Pusaka Asri Pekayon. Spesial masih yang punya lagu. Buat Saiful Hajat juga. Buat Kali Bapak spesial, Jaro. Buat Bapak Jaro Badru. Mantri Samudin. Iya. Buat Bapak Mantri Samudin. Iya. Mana Buat ada? RW Umar. Sebutin. Ayo sayang Big Boss naik dong, pengen ditaikin. Ayo. Iya, buat Bapak Jaro Spesial Badru. Bapak Lurah. Bapak Lurah Saripudin ada? Iya, Bapak Lurah. Pengen disawer saya. Ya masih bareng Pusaka Asli Pekayon. Ya buat Bapak Matri Zamudin. Ini adanya ada di atas nih. Ada. Bapak Matri Zamudin. Buat Bapak Jaro. Jaro Badru. Bapak Lurah. Bapak Matri Samudin. Bapak Lurah. Masih yang punya belakang. Hey. Itu juga masih yang punya kawasan. Ayo Bapak Mantri, Bapak Jaro, spesial juga buat Pak Lurah. Mana Bapak Mantri Samudin? Ayo. Bapak Lurah Saripudin. Ya, masih yang punya sapi. Asik. Pak RT Mama. Sesal Pak RT Mama. Wani bagi cinta tiga di sampean nyiksa perasaan. Asal Bapak Mantri. Ayo. Hancur Sesal Bapak perasaan. Mantri Samudin. Buat Bapak Mantri Samudin, Jaro Badru, buat Bapak Lurah. Pak RT Ada nggak nih orangnya? Naik dong. Ayo. Asik. Ayo sayang. Iya. Biar kita bisa pulang ya. Naik eretan. Masih bareng pusaka. Asik. Kapan kula bisa nemu bahagia, rasakan ketulusan cinta. Nembe pertama mengenali cinta, malah ulih lara. Bapak Mantri. Ada nggak di Sesal Bapak belakang? Mantri Samudin. Ayo. Pak RT Mama. Ada Ya, kali. spesial juga buat Bunda. Spesial juga buat Ibu Hajar. Pak RT Mul. Bapak Lurah Saripudin. Mungkin karena kula terlalu sayang, beli bakal mikir anak Sesal yang punya depan sana. Manisnya madu dibalas racun, bayi ite gawe keyun-yun, duh getun. Bapak Mantri. Perihe ati pegel nglakoni duwe demenan beli siji wadone jahat sampean. Buat Bunda dua anak juga yang punya depan. Sing dianggep watu loncatan. Iya, buat Bapak Jaro Badru. Yang punya request. Mana yang punya request? Spesial juga buat Bapak Mantri Samudin. Buat Bapak Lurah. Sesal Bapak Lurah Saripudin. RT Mul. RT Mamat ada kali. Ayo Pak RT, mana Pak RT? Yang punya kawasan. Ya, masih bareng pusaka. Kapan kula bisa nemu bahagia, ngrasakaken ketulusan cinta. Nembe pertama ngenali Ayo, Bunda. cinta, malah Spesial juga buat Bunda. lara. Asik, asik, asik. Yang punya depan sana spesial. Bunda ayo naik. Iya, Bunda Juju, Bunda Enakan di Maria. atas Bunda. Oh, mau ke atas. Pak RT Mama. Mungkin karena kula terlalu sayang, beli bakal mikir anak penyesalan. Manisnya madu dibalas racun, bayi gawe keyun-yun, duh getun. Kembali spesial Bunda. Nyeseke dada di Spesial buat Bunda. Nyawang sampean wani bagi cinta, tegani sampean Iya, masih nyiksa yang punya kawasan. perasaan. Sing dianggep Buat Bunda siapa? watu loncatan. Asik, Asik. asik. Mantri Samudin. Mana Bapak Mantri Samudin? Ayo tanggung jawab. Bunda cantik. Mungkin karena kula terlalu sayang, beli bakal mikir ana penyesalan. Manis madu dibalas Asik Bunda cantik. pahit gawe keyun-yun duh getun. Cabut lagi Bunda. Ayo. Nyeseke dada liba banyu mata nyawang sampean wani bagi cinta tegane sampean nyiksa perasaan sun dianggap watu loncatan. Jangan-jangan samakan. Oh, iya. Enggak Gak enak. Terus apa Maunya dong? lagu apa Bunda? Lagu apa? Apa tuh? Ayo. Apa? Duda Araban. Duda Araban mau? Oh Duda Araban. Duda Araban katanya. Tukerin lagi Bunda, ayo. Iya, Bapak Bandringnya nggak tanggung jawab. Ah, percaya. Duda Araban. Oh Janda Araban boleh. Ayo. Iya, masih yang punya kawasan, masih bareng pusaka. Sesal Bisa Bapak juga. Mantri Samudin mana? Ayo. Pak RT Mul. Yang punya Duda Araban. Asik. Ya, spesial buat Bunda. Asik Bunda cantik. Janda Araban. Janda Araban. Se- Masih Bunda. Asik, asik. Dicabut lagi. Ayo cabut. Masih bareng pusaka. Bunda. Masih Bunda cantik. Cukup sepisang gue pengalaman, duwe demenan Duda Araban. Asik Bang Marcel. Asik. Bunda. Cabut lagi Bunda. Spesial juga buat saya Baru satu. Ayo sayang. Ngomongnya demenan janji kawinan nyatanya sampean cuma bohongan. Masih buat Bunda. Bunda ya. Bunda. Ayo cabut. Ayo. Iya, masih bareng pusaka. Asik. Asik Bunda. Asik. Asik. Dimodalin sama Bunda Juju. Bunda cantik. Masih yang punya kawasan. Asik Bunda. Masuk RCTI Bunda. Laki-laki rapi durung Bunda cantik. Jere arep ngawin kula, tapi barang wis teka. Bang Marcel. Malah sudi tinggal lunga. Cabut Bunda. Asik. Asik Bunda. Lagi rapi durung Asik. teka Dere arep milik kula. Jos, biar Tapi penuh. barang wis teka malah sendi tinggal lunga kadang balik Ya, buat Bunda, Bunda cantik. Ayo Bunda Juju, tukar lagi atuh. Bunda cantik. Udah habis tangan. Ya masih bareng pusaka. Tukerin Bunda. Tenang. Ngomongnya demenan Asik Bunda cantik. kawinan, nyatanya sampean cuma bohongan. Bapak Mantri mana? Ayo. Pak RT. Pak Lurah Saripudin. Ada kali. Bunda cantik. Cabut. Say. Bunda cantik. Cabut lagi Bunda. Hey. Suka sepisan pengalaman, sunduwe demenan juga arah. Kasih Bunda cantik. Si, kenapa? Milikku. Masih kuat Bunda? Masih kuat. Masih kuat, tenang, ada merahan. Milikku Bang, masih kuat katanya. Tukerin lagi aku Bunda. Tambah lagi. Ya. Bunda udah. Ayo Bunda Juju, ada di sini sayang. Bunda Maria Gera. Milik siapa aja udah Bunda? Oh, Milik orang. Rame-rame. Enggak. Ya masih bareng pusaka. Spesial buat Bunda yang punya milikku. Dia dengan yang lain, bibirnya Ya, buat Bunda cantik. dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Spesial juga buat Bunda cantik, Bunda Juju yang punya depan. Berkasih sayang milikku seorang. Ayo sayang cabut. Hey, asik asik. Bunda cabut. Masih Bunda cantik. Bunda cabut. Masih bareng pusaka. Tak merasa bangga orang Masih buat Bunda cantik. Berbudi bahasa. Bunda. Tiap yang melihat pasti memujinya Bundanya mau nyanyi nggak? dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan-jangan Bunda samakan cantik. Ayo dia cabut. dengan yang lain, bibirnya yang Asik, Bunda. merah dan senyuman menawan, Asik, Bunda rambutnya cantik. terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang milikku Bunda seorang. cantik. Asik. Hey. Yang punya depan sana Sesya. Spesial buat Bunda. Asik, asik, asik. Ayo Bunda, dihabisin, tukar lagi. Bagaimanakah aku tak Ya, masih bareng merasa pusaka. bangga orang yang ramah Buat Bunda cantik. berbudi Bunda Juju, sini aku bahasa. tambahin. Asik, asik, asik. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata Spesial Bunda tiada cantik. lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Jangan-jangan Bunda cabut samakan lagi ayo. dia dengan yang lain, bibirnya yang Masih merah Bunda. dan senyuman menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Buat Bunda Dialah cantik. milikku, Ayo. tempat Cabut lagi, Bunda. berkasih sayang milikku seorang. Asik, Spesial asik. Bunda. Ayo Bunda, cabut. Asik, asik, asik. Ho ah ho eh. Cabut ayo. Asik Bunda. Bagaimana Ya masih yang punya kawasan. Bapak RT, Bapak Jaro. Orang yang Asik. Bahagia. Bunda. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyuman menawan. Rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Bunda, dialah milikku, 1, 2. Tempat berkasih sayang milikku seorang. Ayo Bunda. Ya, spesial buat Bunda. Asik-asik. Cabut Bunda. Asik, asik. Bunda Juju, Bunda Juju. Oh bukan. Bunda Juju di depan. Bagaimanakah aku tak merasa bangga. Buat Bunda cantik, cabut. Kodoknya jalannya lurus, kodok terus. Budi bahasa. Pak RT Mamat. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada. Spesial juga buat yang punya kawasan. Oh sungguh beruntung. Ayo Bunda, mau nyanyi nggak? Habisin. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah dan senyuman menawan. Rambutnya terurai Bunda. hitam dan bergelombang. Dialah Udah. milikku, Udah. tempat berkasih sayang. Sawerannya dihabisin. Oh, Asik-asik. Bonus. Ayo Bunda, dihabisin Bunda, Bang bonus. Ali. Pak RT Mamat mana Pak RT ya? Ya, masih yang punya kawasan. Bunda cantik. Bagaimanakah aku tak merasa bangga. Orang ramah Dihabisin tuker lagi. berbudi bahasa. Tiap yang melihat pasti Udah. memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh sungguh beruntung aku bahagia. Udah. Oke terima kasih kembali. Cek, cek. Baik hadirin para penonton yang berbahagia, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Untuk irama-irama dangdut cukup kami bukan sampai di sini karena kasihan sama ibu-ibu yang sudah duduknya rapih-rapih ingin menyaksikan jalannya cerita Lenong semalam suntuk. Buat yang sudah kirim atensi apabila belum dibacakan atau lagu-lagu yang belum sempat diputar, kami mohon maaf yang seluas-luasnya. Terima kasih atas kebersamaannya dan mohon maaf atas segala kekurangan. G, 0, 1, 2.